דער ערשטער שניי פון בעלא שאגאל. נאך ימים נוראים ציען זיך די שטומע, וואכעדיגע טעג. טעג אן זון, אן טעם, קורצע, גרויע טעג. אינדרויסן הערט נישט אויף צו רעגענען, ווי דער רעגן וואלט געהאט פארגעסן זיך אפצושטעלן. די שויבן זיינען אויסגעפאטשט, פארשפריצט, ווי זיי וואלטן וויינען, קייקלען זיך טרערעלעך פון בלישטשענדיקע טראפנס. אין שטוב איז אפילו בייטאג פינסטערלעך. ווי נאר ס'הויבט זיך אויף דער טאג, גייט ער גלייך אויס. אפילו דער וואנט-זייגער טיקעט שטיל, פאוואליע, ציט די שעהן און שלאגט זיי הייזעריק אפ. ווייסט מען נישט וואוהין זיך אהינצוטאן פון אומעט, ס'דוכט זיך, מען הערט אין דעם רויש פון רעגן א דערשטיקטן געוויין. חוה! שטיי איך צו צו דער קעכין. עמעצער דראפעט זיך אין דער טיר, עפנט אויף! אוי, לאז צורו, הלוואי זאל ווער עס איז אריין, ווער וועט קומען אז ס'פליוכעט אן א שיעור? איר הערט נישט? עמעצער שלאפעט אין דער בלאטע! א חידוש, א ווינט, א רעגן גאנצן מעת לעת. ניין, אסאך פיס טופן אויפן הויף. נו, וואס וועט איר זאגן? נישט אפטשעפען זיך פון דער מיידל, נארעלע, אט וועסטו זען, קיינער, וואס איז דאס? חוה בלייבט שטיין מיט אן אפענעם מויל. פון דעם פינסטערן פירות גיבן א פינקל, ווי פון א וואלף הינטער א בוים, א פאר שווארצע אויגן. אין טיר קריכן אריין צוויי פארפלאנטערטע בערד, פון זיי רינט וואסער. גזלנים! גיב איך א צי חוה'ן פארן ארבל. וואס איז דאס נאך פאר אן אנשיקעניש? חוה, אליין דערשראקן, ווערט אין כעס. קרויט, בארינקע! געבראכט פרישע קרויט! טוען א שאקל די בערד און בלאזן אויף אונז מיט א שווערן אטעם. צוויי הויכע פויערן, אינגאנצן דורכגענעצטע, שלעפן הינטער זיך שווערע, נאסע זעק. פון זיי ביידן רינט ווי פון שטרעכעס, זייערע שטיוול קוויטשען מיט וואסער. אין פירות שטעלן זיי זיך אפ, גיבן זיך א קראץ אין קאפ און שטייען א וויילע ווי פארלארענע. זיי האבן דערפילט א טרוקענעם באדן. וואס שטייסטו, הינטישע נשמה דיינע, זעסט נישט די טיר? שטופן זיי זיך אונטער איינס דעם אנדערן און טאפטשען זיך אויף איין ארט. טפו אויף דיין קאפ! גיט א שפיי דער צווייטער. די זעק זיינען שווער ווי אנגעשטאפט מיט שטיינער. די פויערן סאפן. ס'גייט א פארע פון זייער אטעם, ווי דער פירות וואלט געווען אנגערויכערט. אהערצו, פאוואליע! איי, סארא בלאטע, סארא קויט! פאלט אויף זיי אן די קעכין, אנגעפליוכעט ווי חזירים! גייט נישט ווייטער מיט אייערע קויטיגע שטיוואלעס! אט דא ווארפט אן, אט דא אין ווינקל! און חוה האט זיך אוועקגעשטעלט אינמיטן קיך, לאזט נישט די פויערן מאכן אן איבעריגן טראט. אויסגעקליבן א צייט, נישט געקאנט קומען אין א טרוקענעם טאג, ס'גאנצע דארף מיט קויט אהער אריבערגעבראכט, ערשט אויסגעוואשן די קיך, און וואס איז מיט דער קרויט, אוודאי אינגאנצן צופוילט. פון די זעק פאלן ארויס ווייסע, קיילעכדיגע קעפלעך קרויט, אזעלכע געקרייזלטע, ריינע, ווי יעדעס קעפל וואלט געווען איבערגעצויגן אין א ווייס שפיצן ציכעלע. ווי האבן זיי זיך נישט איינגעשמירט אין די קויטיגע זעק? א קעפל נאך א קעפל, איינס פליט נאך דעם אנדערן, יעדער קוליעט זיך איבער מיטן קאפ אראפ, שפרינגט ארויף אויף די בעקלעך פון דעם צווייטן, טוליעט זיך צו אים, שפארט זיך אן אים אן. עס האט זיך אנגעווארפן א גאנצער בארג מיט קרויט, ס'האט א שמעק געגעבן א פרישער שטארקער ריח, ווי אינמיטן קיך וואלט זיך פלוצים צעפלאנצט א גאנץ פעלד מיט קרויט. די קיך האט אפגעלעבט און מיר מיט איר אינאיינעם. חוה נעמט זיך גלייך פאר דער ארבעט. פארקאשערט די ארבל, אריינגעטראגן קאטקעס, עמערס. קינדער, קריכט נישט אויף דער קרויט! קאמאנדעוועט זי. סאשע, ברענג אריין פון קעלער דאס טישל, וואש אים אפ! צום באַרג קרױט האָט זיך צוגערוקט אַ שמאָל לאַנג טישל מיט אַן אײַזערנעם האַק אין דער מיטן. ס'האָט אַ שניט געגעבן אין האַרצן, װי עס װאָלט זיך אַװעקגעשטעלט אין מיטן קיך דער הענקער אַלײן. מע װאַרפֿט אַרױף אַ קעפּל קרױט אױף דעם טישל, ס'קעפּל גיט זיך אַ גליטש אונטער די צײן פֿונעם האַק און אין אײן רגע צעשנײַדט עס זיך אױף שטיקלעך. אַן אַנדער קעפּל שטופּט זיך צו, די האַק הױבט זיך, אַרױף, אַראָפּ. שטורצעס קרױט פֿליִען װי פֿעדערן און פֿאַלן אין די אונטערגעשטעלטע קאַדקעס אַרײַן. דאָס אָנגעבראָקטע קרױט פֿאַרגיסט זיך מיט װאַסער, פֿאַרװאַרפֿט זיך מיט קערלעך פֿעפֿער. ס'װאַסער פּליוכעט, שװימט פֿון אױבן, פֿאַרקאָכט זיך מיטן קרױט, װאָס האַלט אין אײן לױפֿן פֿונעם טישל אַראָפּ. די עמערס, די פֿעסער, פֿול מיט קרױט, רעפֿלעך רױטע מערעלעך פֿאַרשײנען זײער בלאַסקײט. ס'קרױט באַגראָבט זיך אונטער אַ דעקל מיט אַ גרױסן שטײן פֿון אױבן, נישט אַרױסצוראַטעװען זיך פֿון אונטער אים. איך באַגלײט די קאַדקעס ביז דעם פֿינצטערן קעלער אַרײַן. דאָרט, אין דער טוכלער לופֿט, וועט זיך גיך פֿאַרזויערן און אויסווייקן דאָס ערשט לעבעדיקע, ווײַסע, האַרטע קרויט. מיר קינדער וואַרפֿן זיך אָן אויף די איבערגעבליבענע זיסע הערצלעך און קאַלופּן זיי אויס שוין מיט אונדזערע ציין. דעם טאָג ווען מע זויערט איין אוגערקעס, לאָזן מיר אויך נישט דורך. חוה, איר 'עט אונדז געבן אַן אוגערקע, וועלן מיר אײַך העלפֿן זיי אויסווישן. איר האָט שוין אויסגעשמעקט די אוגערקעס אויך? איך קאָן אײַערע שטיק. די קעכין מאָנט אַלץ, אַז אויף קיין אוגערקע זאָל נישט איבערבלײַבן קיין שוואַרץ פּינטעלע. רײַבן מיר זיי, די אוגערקעס, פּוצן זיי ווי שיך, ביז זייער גרינע הויט הויבט אַזש אָן גלאַנצן. איז עס ממש שווער צו קוקן, ווי די אויסגעפּוצטע אוגערקעס לייגן זיך אויס אין אַ דעזשקע, און מע פֿאַרשיט זיי מיט געלע בלימלעך אוקראָפּ און מיט אַנדערע שאַרפֿע ביטערע געווירצן, און די אוגערקעס נעצן זיך, ווי אין אַ פֿײַכטן קבֿרל. זוכן מיר אויס אַ באַזונדער גלאַנצנדיקע אוגערקע, גיבן זי אַ כאַפּ פֿון דער דעזשקע און צעקנאַקן זי, ווי אַ ניסל אונטער די ציין. ממזרים! שרייט די קעכין. וואס האב איך געזאגט? איר וועט דאך אזוי אויפעסן אלע אוגערקעס! און מיר מיט פארשטאפטע מיילער שרייען איר נאך. מכשפה! אלץ ווילט איר אויסווייקן, פארשימלען מיט אייער זויערן ראסל! ווער וועט זיך קאנען אפילו דערמאנען אנעם טעם פון א פריש גרינער אוגערקע? און מיט אַ זויערן טעם אויפֿן צונג שלעפּן מיר זיך אַוועק פֿון קיך. דער רעגן גיסט. ס'דוכט זיך, מיר אַליין זײַנען שוין פֿאַרשימלט. פּלוצעם, איין פֿרימאָרגן כאַפּ איך זיך אויף. אַ נס! אַ ליכט אין די אויגן! עס רעגנט נישט מער! די גאַנצע שטוב איז ליכטיק! די פֿענצטער גלאַנצן, די שויבן זיך אויסגעטריקנט פֿון רעגן. דורך זיי קריכן ווייסע סנאפעס ליכט אריין. א שניי! א שניי ארויסגעפאלן! מיר קלעפן זיך נישט אפ פון די פענסטער. דער הויף, ווי נישט אונזער הויף, נעכטן א פאר'חושכ'טער א גרויער, שטייט ער איצט אויסגעפוצט אין ווייסן. דער שניי פאלט אויף אים פון אויבן ווי א שימערירנדיגער שלייער אראפ, אוודאי האט א גאנצע נאכט געשנייט. אויף די דעכער, אויף די באלקאנען ליגן שוין הויך אנגעבלאזענע פערענעס שניי, קופעס שניי ביי די טירן, אויף די טרעפלעך זיך אויסגעלייגט א דיקער ווייסער טעפעך, און עס פאלט נאך אלץ פון הימל דער ווייס-זילבערנער שניי, בליצט מיט שנייעלעך, ווי דער הימל אין מיטן טאג וואלט האלטן אין איין אויסשפרייטן זיינע שטערנדלעך אויף דער ערד. די אויגן וואשן זיך אויס אינעם ערשטן קלארן שניי, און אפשר האב איך גאר געקראגן אפאר נייע ווייסע אויגן? די פייגעלעך זיינען מיטאמאל אוועקגעפלויגן, און פון די ביימער קוקן ארויס, ווי פארפרארענע פייגעלעך, אפגעזעסענע הופקעס שניי. ווארט, לאמיר א קוק טאן ווער וועט דער ערשטער א טראט טאן אויף דעם שניי! פאלט צו אבראשקע מיטן נאז צו דער שויב. זיין צעפלאצטע נאז קלעפט זיך צום גלאז. זע, אין פענסטער איז אויך אריינגעפאלן שניי! אַ לאַנגער שמאָלער וועג פֿון ווײַסער וואַטע האָט זיך אויסגעלייגט צווישן די טאָפּלטע פֿענצטער און בליצט ווי אַן אמתער שניי מיט זילבערנע פֿעדעם, אויסגעצויגענע אויף אים. און פֿון דער וואַטע קריכן שעמעוודיק אַרויס אַ פּאָר רויטע, ראָזע פּאַפּירן-בלימלעך, וואָס וווּנדערן זיך אַליין, ווי אַזוי זיי זײַנען דאָ אויסגעוואַקסן. דער ברודער אָטעמט אינעם גלאָז, גיט אים אַ שמיר מיטן פֿינגער און מאָלט אויס אַ מוראדיקן קאָפּ מיט האָר. מיר שיסן אויס אין אַ געלעכטער. די בלימלעך טרייסלען זיך אויף. אַבראַשקע דער שטיפֿער האָט הנאה ווען ער שרעקט וועמען איבער, זאָל עס כאָטש זײַן אַ פּאַפּירן בלימל. אַוועק, שקצים, פֿון פֿענצטער! מער וועט נישט פֿעלן אויסברעכן אַ שויב אין אַזאַ קאַליעלע! טרײַבט מען אונדז פֿון פֿענצטער אָפּ. אונדז דוכט זיך, דער ווײַסער שניי פֿאַלט הינטער אונדז אויף אונדזערע רוקנס.